Lampu-lampu pentas sudah lama padam. Kerusi-kerusi di Dewan Besar itu masih tersusun rapi, seolah-olah menunggu seorang penghibur kembali mengisi ruang dengan suaranya yang pernah menggegarkan jiwa berjuta orang. Dalam kesunyian malam, hanya terdengar bunyi hembusan nafas seorang lelaki tua, perlahan tetapi berat, seakan menanggung beban yang tidak pernah diceritakan. Tangannya yang bergetar memegang mikrofon lama, bukan untuk menyanyi, tetapi sekadar merasakan semula nadi kehidupan yang pernah menjadi segalanya. Selama puluhan tahun, namanya tenggelam di balik kabut masa. Dunia bertanya, mengapa dia memilih diam? Mengapa seorang bintang yang pernah menyinari pentas dunia tiba-tiba menghilang, membiarkan khalayak hanya bertahan dengan kenangan? Setiap soalan itu berputar, berulang, tanpa jawaban yang pasti. Kini, selepas 74 tahun berdiam diri, akhirnya bibir yang membeku itu mula terbuka. Meskipun tubuhnya semakin rapuh, ditikam penyakit yang datang silih berganti. Dia pernah menjadi ikon, seorang putra dari dunia musik yang tidak mengenal sempadan. Dari pentas Paris hingga ke Kuala Lumpur, suaranya memecah langit, membuai hati yang mendengar. Dengan lenggok suara yang memikat, dia tidak sekadar menyanyi. Dia menyalakan api harapan, membawa wajah Malaysia ke mata dunia. Tetapi di sebalik gemuruh tepukan, ada sepi yang hanya dia sendiri faham. Ada luka yang tidak pernah terubat, ada kebenaran yang dia simpan jauh di dasar hati. Bayangkan seorang lelaki yang berdiri megah di hadapan ribuan peminat, namun bila pulang ke bilik hotelnya, hanya dinding kosong menemani. Bayangkan seorang suara emas yang bisa menggoncang jiwa, tetapi ketika malam menjelma, batuk yang panjang dan dada yang sesak menggantikan melodi. Kini, di usianya yang semakin lanjut, tubuhnya semakin dikhianati masa. Penyakit datang tanpa belas kasihan, dari sendi yang kaku, nafas yang sempit, hingga ke denyut jantung yang tak lagi sekuat dulu. Namun, ketika dia akhirnya bersuara, bukan keluhan yang lahir, tetapi sebuah pengakuan yang penuh martabat. Saya diam kerana dunia tidak pernah bersedia mendengar. Kata-kata itu meniti perlahan, membuat siapapun yang mendengarnya terdiam. Dia tidak marah, tidak menuntut simpati, hanya sebuah kebenaran yang selama ini terkubur. Dalam kesakitan, dia memilih untuk memberi, bukan meminta. Kenangan silam kembali menghampiri. Pentas Olimpia di Paris, di mana dia pertama kali menyanyikan lagu yang membuat penonton asing bangun, memberi tepukan gemuruh. Malam-malam panjang di studio rakaman, di mana setiap bait lirik dia nyanyikan dengan jiwa, seolah-olah itulah doa terakhirnya. Suara itu pernah dianggap harta negara, tetapi bagi dirinya, ia hanya sebuah anugerah yang dipinjamkan. Kini, ketika suaranya tidak lagi lantang, dia tetap mengangkat kepalanya dengan bangga. Setiap kisah kejayaan sering terlupakan oleh generasi baru. Namun, ketika lelaki tua ini muncul kembali dengan wajah yang dimamah usia, mata yang redup tetapi masih bersinar, dunia seakan terhenti. Peminat lama meneteskan air mata. Generasi muda bertanya-tanya, siapakah tokoh ini yang berbicara dengan penuh wibawa? Mereka tidak tahu, inilah penghibur yang pernah membuka pintu dunia bagi musik tanah air. Tubuhnya memang lemah, tetapi kata-katanya mengalir dengan kekuatan luar biasa. Dia berbicara tentang cinta, tentang perjuangan, tentang bagaimana kesunyian kadang-kadang lebih keras daripada sorakan penonton. Dia bercerita tentang ketabahan seorang penghibur yang memilih diam, kerana hanya diam mampu menjaga maruahnya. Dia tidak menyesal, hanya berharap agar kisahnya menjadi pelajaran, bahwa di balik setiap cahaya gemerlap, ada bayangan yang panjang. Dan malam itu, di sebuah ruangan kecil, tanpa cahaya sorotan kamera, seorang legenda membuka pintu hatinya yang selama ini terkunci. Dia tidak lagi berdiri dengan pakaian glamour, tidak lagi menyanyi dengan iringan orkestra megah.
Hanya suara serak yang tersisa, bercampur dengan sesak nafas, tetapi tetap menggetarkan jiwa sesiapa yang mendengar. Inilah detik yang meneguhkan. Meskipun tubuhnya ditelan penyakit, rohnya tetap teguh, suaranya tetap abadi, dan namanya tetap terpatri di langit seni Malaysia. Suasana Paris pada awal tahun 1970-an adalah sebuah kota yang tidak pernah tidur. Lampu-lampu neon di Champs-Élysées berkilauan. Orang-orang berjalan dengan mantel panjang. Aroma kopi pekat dari kafe-kafe kecil menyusup ke udara malam. Di tengah hiruk-pikuk itu, seorang pemuda dari Johor Bahru, berambut panjang, mata penuh semangat, melangkah dengan langkah yang penuh cita-cita. Dia tidak tahu apakah dunia akan menerimanya, tetapi di dalam hatinya ada keyakinan bahwa suara adalah pasportnya, dan musik adalah bahasa yang akan menyatukan segala perbezaan. Hari pertama, dia melangkah masuk ke studio rakaman di Perancis. Jantungnya berdetak lebih kencang daripada biasa. Tembok kaca yang memisahkan bilik rakaman dengan produser terasa seperti dinding takdir. Jika dia gagal di sini, pintu dunia mungkin akan tertutup selamanya. Tetapi ketika not pertama keluar dari kerongkongnya, suara yang serak basah, mendalam, namun bergetar dengan tenaga muda, semua mata di ruangan itu terpana. Produser yang awalnya skeptis, perlahan-lahan meletakkan rokoknya, menatap pemuda itu seolah-olah baru menemui permata tersembunyi. "Dia punya jiwa," kata salah seorang produser berbisik dalam bahasa Perancis. "Bukan sekadar suara." Begitulah langkah awal seorang anak Melayu dari selatan tanah air, menjejakkan kakinya di kancah antarabangsa. Lagu-lagunya mula diputarkan di radio Perancis, kemudian menembusi carta-carta Eropah. Orang ramai terpesona bukan hanya kerana lagunya yang rancak, tetapi juga kerana kehadirannya yang unik. Gabungan timur dan barat, eksotik tetapi universal. Pada era itu, dunia sedang mengalami gelombang perubahan. Perang Vietnam sedang berakhir, dunia barat menyaksikan gelombang hippies, cinta bebas, dan musik sebagai bahasa pemberontakan. Di Asia Tenggara, Malaysia pula sedang membina jati diri selepas merdeka, mencari suara sendiri di tengah arus globalisasi. Dalam arus itulah, seorang anak Malaysia berdiri di pentas dunia, membawa identiti yang berbeza. Dia bukan sekadar penyanyi, dia simbol bahawa dunia tidak lagi berpusat hanya di barat. Konsert pertamanya di Olympia, Paris, adalah malam yang tidak akan pernah dilupakan. Dewan itu penuh sesak. Peminat yang kebanyakan belum pernah melihat wajahnya datang hanya kerana ingin mendengar suara baru dari timur. Tirai perlahan-lahan terbuka, dan sorakan bergemuruh memenuhi ruang. Dia berdiri tegak, mengenakan kemeja satin berkilat, rambutnya jatuh menutupi bahu, matanya berkilat seperti bintang. Ketika musik mengalun dan dia menyanyikan bait pertama, penonton serentak berdiri. Suaranya seolah-olah mampu memecah dinding, melayang jauh ke langit-langit dewan, lalu jatuh lembut ke hati setiap pendengar. Kejayaan itu tidak datang tanpa air mata. Dia sering bekerja hingga larut malam di studio, mengulang satu bait lagu berpuluh kali demi kesempurnaan. Ada malam-malam panjang ketika rindu tanah air datang menyergap, dan dia hanya duduk di tepi jendela, memandang bulan yang sama bersinar di atas Johor Bahru. "Apakah mereka di sana mendengar saya?" bisiknya kepada diri sendiri. Namun segala penat dan rindu itu terbayar ketika namanya mulai dikenal. Poster-poster bergambar wajahnya menghiasi jalanan Paris. Majalah hiburan menobatkannya sebagai suara emas dari timur. Dia berjalan di trotoar kota, dan orang asing menyapanya dengan senyuman penuh kagum. Ada euforia, tetapi juga ada tekanan. Setiap penampilan harus sempurna, setiap nota harus bergetar dengan nyawa. Di balik layar, ada kawan-kawan seperjuangan yang sentiasa menyokong. Pemuzik-pemuzik Prancis yang menjadi teman setianya di studio, seorang pengurus yang percaya pada bakatnya,
Meskipun awalnya banyak yang meragukan. Bahkan ada peminat wanita yang mengirimkan ratusan surat cinta setiap minggu, menulis dalam bahasa yang kadang sukar difahami, tetapi semuanya mengandung satu pesanan. Suara Anda menyembuhkan luka kami. Ketika lagu-lagunya mula memasuki carta antarabangsa, masyarakat Malaysia mula membuka mata. Media tempatan menulis dengan bangga, anak bangsa harumkan nama Malaysia di pentas dunia. Generasi muda pada era itu yang masih mencari identiti selepas 13 Mei 1999 melihatnya sebagai inspirasi bahawa bangsa kecil ini juga boleh berdiri sama tinggi dengan dunia barat. Setiap kali dia kembali ke tanah air, sambutannya bagaikan seorang pahlawan. Lapangan terbang penuh dengan peminat yang membawa bunga, kain rentang, dan air mata kegembiraan. Dia melangkah dengan senyum, tetapi di dalam hatinya ada campuran rasa. Bahagia kerana diterima, tetapi juga sedih kerana waktunya di tanah air begitu singkat. Dunia menuntutnya kembali ke Eropah, di mana kontrak-kontrak besar menantinya. Era kegemilangannya berlanjutan sepanjang dekad 70-an dan 80-an. Lagu-lagunya bukan sahaja dinyanyikan di Perancis, tetapi juga menembus ke Afrika Utara, Timur Tengah, bahkan Amerika Latin. Di Casablanca, orang ramai menari dengan irama lagunya. Di Beirut, anak-anak muda menyanyikan chorus dengan penuh semangat. Di Meksiko, namanya disebut dalam satu nafas bersama artis-artis pop antarabangsa. Di saat dunia memuja, dia tetap membawa Malaysia dalam setiap langkah. Setiap kali wartawan bertanya, "Dari mana asal Anda?" Dia menjawab dengan bangga, "Saya dari Malaysia." Suaranya tidak hanya miliknya, tetapi juga milik sebuah bangsa kecil yang sedang berusaha menegakkan nama di pentas dunia. Namun, puncak kejayaan itu juga datang dengan bayang-bayang. Populariti membawa kesepian. Sorakan ribuan penonton tidak mampu mengisi kekosongan hati ketika malam tiba. Ada saat-saat dia termenung di kamar hotel mewah, memandang keluar jendela, melihat hujan Paris yang dingin, dan bertanya kepada diri sendiri, apakah semua ini benar-benar berbaloi? Tetapi setiap kali keraguan datang, dia kembali ke panggung, dan panggung itulah yang memberi jawaban. Tepukan, tangisan penonton, dan doa mereka yang merasa disembuhkan oleh nyanyiannya. Itulah yang membuatnya terus bertahan. Dia menyadari bahawa hidupnya telah menjadi milik orang ramai. Suaranya adalah doa, dan setiap bait lagu adalah penghubung jiwa. Di balik cahaya yang gemerlapan, setiap bintang menyimpan bayangan. Dan bayangan itu seringkali lebih panjang, lebih pekat daripada cahaya itu sendiri. Bagi seorang lelaki yang pernah berdiri megah di pentas dunia, bayangan itu datang dalam pelbagai bentuk. Penyakit yang perlahan-lahan meruntuhkan tubuh, cinta yang tidak sempat berakar, persahabatan yang hancur di tengah jalan, dan kesepian yang menggigit lebih keras daripada dinginnya musim dingin Paris. Ada satu malam yang tidak pernah dilupakannya. Malam itu, selepas sebuah konsert besar di Eropah, dia kembali ke bilik hotel. Bunga masih harum, hadiah masih menimbun di sudut kamar, telefon bilik berdering tanpa henti. Tetapi dia duduk di tepi katil, menatap kosong ke arah cermin. Di cermin, dia melihat bayangan seorang lelaki yang kelihatan gagah di luar, tetapi di matanya ada keletihan yang mendalam, garis-garis halus yang mula menggores pipinya, dan sorot yang tidak lagi bercahaya. Dia tersenyum, tetapi senyum itu hambar, lebih mirip dengan garis luka. Hubungan cintanya jarang bertahan lama. Bukan kerana dia tidak mahu mencintai, tetapi kerana kehidupannya selalu berada di atas roda yang tidak pernah berhenti. Wanita-wanita datang dengan penuh harapan, membayangkan dapat hidup bersama seorang bintang, tetapi akhirnya mereka pergi. Tidak tahan dengan jarak, kesibukan, dan kesunyian yang menyertai. Ada satu cinta yang hampir mengikatnya, seorang wanita yang benar-benar membuatnya percaya bahawa rumah tidak hanya sebuah tempat,
tetapi sebuah jiwa. Namun, ketika karier memanggilnya kembali, dia terpaksa meninggalkan wanita itu, dan saat dia kembali, semuanya sudah terlambat. Perpisahan itu tidak hanya mematahkan hatinya, tetapi juga meninggalkan luka yang tidak pernah sembuh. B-boy? Ya, dia pernah diseret ke dalam pusaran gosip. Dunia hiburan tidak pernah ramah kepada mereka yang bersinar terlalu terang. Ada cerita-cerita yang dibesar-besarkan, ditulis di surat kabar tabloid dengan tajuk sensasi, hubungan sulit, gaya hidup liar, pemborosan, bahkan tuduhan yang tidak pernah dibuktikan. Dia membaca tajuk-tajuk itu dengan dada bergetar, lalu meletakkan surat kabar ke tepi dengan satu helaan nafas berat. Mereka tidak tahu siapa saya, katanya pelan. Lebih kepada dirinya sendiri daripada kepada sesiapa. Namun, luka itu tetap ada. Luka karena difitnah. Luka karena orang lebih suka mempercayai gosip daripada kebenaran. Lalu datanglah penyakit. Pada awalnya, ia hanya batuk kecil selepas konsert. Suara yang serak lebih lama daripada biasa. Mungkin hanya penat, katanya, cuba menenangkan diri. Tetapi waktu tidak pernah berbohong. Batuk itu semakin menjadi-jadi, dada semakin sesak, dan suatu hari dokter mengatakan dengan wajah serius, Anda harus berhenti sejenak. Tubuh Anda menjerit minta rehat. Namun, bagaimana seorang penyanyi hidup tanpa menyanyi? Bagaimana seorang lelaki yang seluruh identitinya melekat pada panggung bisa menerima kenyataan bahwa tubuhnya mulai menolak impiannya? Dia coba bertahan, terus berdiri di panggung meskipun nafasnya semakin pendek. Setiap bait lagu menjadi pertempuran, setiap nada tinggi menjadi ujian. Penonton mungkin melihat senyum, tetapi di baliknya ada rasa sakit yang menggigit dada. Malam-malam panjangnya berubah. Jika dulu dia menulis lirik atau berbual dengan rakan pemuzik, kini dia lebih banyak terbaring, mendengar bunyi jam berdetak. Ada malam di mana dia bangun dengan keringat dingin, tubuh menggigil, lalu duduk di tepi ranjang, menatap gelas air yang tidak disentuh. Apakah ini akhir? Soalnya dalam hati. Namun, dia jarang berbicara tentang penderitaannya kepada orang lain. Dia memilih diam. Diam lebih selamat, diam lebih bermaruah. Tetapi diam itulah yang membuat luka semakin dalam. Hanya pada saat-saat tertentu, ketika seorang sahabat menatap matanya dengan jujur, dia membiarkan setitik air mata jatuh. Bukan karena lemah, tetapi karena akhirnya dia membiarkan dirinya menjadi manusia biasa, bukan sekadar legenda. Kehilangan demi kehilangan datang. Ada sahabat lama yang pergi satu persatu, sama ada karena jarak atau karena kematian. Setiap berita pemergian itu membuat dadanya semakin berat. Dia teringat saat-saat muda, saat mereka tertawa bersama di studio, merayakan kejayaan pertama. Kini, hanya dia yang masih tinggal, dikelilingi kenangan yang bergema seperti lagu lama. Di tanah air pula, namanya semakin jarang disebut. Generasi baru tumbuh dengan idola baru, lagu-lagu pop modern yang lebih sesuai dengan zaman. Dia tidak marah, dia faham, masa bergerak dan dunia hiburan tidak pernah menunggu sesiapa. Tetapi, jauh di lubuk hatinya, ada sekelumit rasa pedih. Apakah mereka masih mengingat saya? Setiap kali dia kembali diam-diam ke Johor, berjalan di pasar, atau duduk di warung kopi, ada yang masih mengenali. Seorang lelaki tua menepuk bahunya berkata, "Suara awak dulu yang buat saya jatuh cinta sama musik." Seorang wanita separuh baya menatapnya dengan mata berkaca. "Saya masih simpan kaset lama awak." Saat itu, hatinya menghangat, meskipun hanya sekejap. Tetapi penyakit tidak berhenti. Sendi-sendi kaku, lututnya berdenyut, matanya kabur, nafasnya sering terhenti sejenak ketika berjalan. Tubuh yang dulu bertenaga di pentas kini, perlahan-lahan tunduk kepada usia. Kadang dia terpaksa duduk lama sebelum mampu berdiri. Kadang mikrofon yang ringan terasa seperti beban yang berat. Namun, dia tetap menggenggamnya, seolah-olah disitulah hidupnya masih berpaut.
Dan begitulah, dalam keheningan yang panjang, lelaki ini belajar menerima bayangan. Dia tidak lagi mengejar sorakan, tidak lagi mendamba panggung gemilang. Yang tersisa hanyalah dirinya, tubuh yang semakin rapuh, dan suara hati yang akhirnya berani berbicara setelah 74 tahun membungkam. Di sebuah sudut kota yang tidak lagi hiruk-pikuk, berdiri sebuah rumah sederhana yang cat luarnya mulai pudar dimakan waktu. Daun pintunya berdecit setiap kali angin malam bertiup, jendela kayunya dibiarkan separuh tertutup, seakan menolak cahaya luar masuk terlalu jauh. Inilah tempat di mana seorang legenda kini memilih tinggal, jauh dari sorotan kamera, jauh dari hingar-bingar konser yang dulu menjadi denyut nadi hidupnya. Di ruang tamu, ada sebuah kerusi kayu berlapis kain usang. Kerusi yang sama tempat dia duduk hampir setiap petang. Kerusi itu kelihatan seperti takhta senyap. Di sanalah tubuh tuanya bersandar, mata redupnya memandang kosong ke arah dinding. Di atas dinding tergantung bingkai foto lama. Dirinya muda, rambut panjang, senyum penuh keyakinan, tangan mengangkat mikrofon di hadapan ribuan penonton. Foto itu kini menjadi saksi bisu, seakan mengingatkan siapa dia pernah jadi. Sementara tubuh yang duduk di kerusi itu seolah-olah orang lain sama sekali. Suasana rumah itu penuh diam. Jam tua berdetak lambat, suara jarum panjangnya menyerupai denyut waktu yang semakin melambat. Lampu kuning redup menggantung dari langit-langit, sinarnya lemah, membuat bayangan kursi, meja, dan tubuh tuanya melukis garis panjang di lantai. Kadang-kadang hanya bunyi batuknya yang memecah hening, atau helaan nafas berat yang menyerupai keluhan tertahan. Orang ramai bertanya-tanya, kemanakah hilangnya bintang besar ini? Mengapa dia memilih menyepi begitu lama? Apakah dia ingin dunia melupakannya, agar semua kisah hanya tinggal legenda? Atau sebenarnya dia sedang menunggu satu hari di mana dia akan membuka mulut, menceritakan segalanya, dan menjawab pertanyaan yang membungkam selama puluhan tahun? Setiap pagi, cahaya matahari menyusup melalui celah tirai, menyinari meja kayu kecil di sudut ruang. Di atasnya tergeletak pita kaset lama, beberapa keping piring hitam, dan sebuah radio tua yang kadang masih dia hidupkan. Bila lagu-lagu lama berkumandang, matanya perlahan berkaca. Tangannya yang bergetar menyentuh kulit kaset, seakan mengusap kembali masa mudanya. Tetapi kemudian dia mematikan radio itu cepat-cepat, takut tenggelam dalam nostalgia yang terlalu dalam. Lalu, senyap kembali menelan segalanya. Tetangga sesekali melihatnya berjalan perlahan di halaman rumah, tongkat kayu di tangan, langkahnya goyah tetapi penuh ketabahan. Dia jarang bercakap. Jika disapa, dia hanya mengangguk kecil, senyumnya tipis, matanya dalam tetapi penuh rahasia. Anak-anak muda di sekitar mungkin tidak mengenalnya, hanya melihat seorang lelaki tua yang selalu diam. Tetapi bagi generasi lama, pandangan itu cukup untuk menghantar getar ke dada. Disitulah berdiri seorang legenda yang dulu menggegarkan dunia. Di kamar tidurnya, ada sebuah almari yang penuh dengan pakaian pentas lama, jaket berkilau, kemeja satin, sepatu bot yang pernah menjejak pentas Eropa. Semuanya tergantung sunyi, tertutup debu tipis. Kadang dia membuka almari itu, memegang sehelai baju, menatapnya lama, lalu menghela nafas. Pakaian itu seperti menyimpan suara ribuan penonton, tetapi kini hanya menjadi artefak bisu. Apakah dia sedang mencoba melupakan semuanya? Atau justru menyimpannya dengan sengaja sebagai harta karun yang hanya akan dia buka di saat terakhir? Pertanyaan itu menggantung di udara, tanpa jawaban. Malam hari lebih sunyi lagi. Angin menyusup melalui celah jendela, membuat tirai bergerak perlahan. Dia duduk di kursi yang sama, menatap keluar, melihat langit gelap dengan beberapa bintang berkelip. Dahulu, bintang-bintang itu seakan kawan akrab, menyaksikan setiap doanya sebelum konsert besar. Kini,
Bintang yang sama hanya menjadi pengingat bahwa waktu tidak pernah berhenti. Dia mengangkat cangkir teh hangat, meneguk sedikit, lalu kembali terdiam. Kadang dia berbicara kepada dirinya sendiri, pelan, hampir seperti bisikan. "Apakah mereka masih ingat saya?" tanyanya ke udara. Tidak ada jawaban, hanya gema suara sendiri yang kembali. Tetapi di balik pertanyaan itu, ada luka lama, ada kerinduan yang tidak pernah hilang. Bagi orang luar, keheningan ini tampak seperti pilihan. Tetapi bagi dirinya, diam adalah benteng terakhir. Diam melindunginya dari gosip, dari pertanyaan yang melelahkan, dari kenangan yang kadang terlalu tajam untuk disentuh. Namun, diam juga membuatnya semakin jauh dari dunia. Rumah itu, kerusi itu, lampu redup itu, semuanya menjadi lambang dari perjalanan panjang seorang penghibur yang pernah berdiri di puncak, lalu memilih tenggelam dalam sunyi. Ada yang berkata dia menyerah. Ada yang berkata dia menyimpan sesuatu. Tetapi tidak ada yang benar-benar tahu. Apakah dia menunggu hari untuk menceritakan segalanya, rahasia, luka, dan cinta yang tidak pernah terucap? Atau apakah dia ingin pergi bersama diam itu, membiarkan dunia hanya menebak-nebak? Dan setiap malam, ketika semua orang tidur, di rumah itu masih ada seorang lelaki tua yang duduk di kursi kayunya, menatap sepi, ditemani bayangan masa lalu dan suara-suara yang hanya dia yang mendengar. Bilik itu sempit, cahaya kuning lemah menyinari dinding yang telah dinodai bertahun-tahun. Detik jam dinding bagaikan pisau memotong kesunyian yang memenuhi ruang. Tiada seorang pun daripada kami bercakap. Kami semua menunggu. Menunggu sesuatu yang tiada siapa berani menamakan. Lelaki itu, watak terakhir, orang yang telah mengelak soalan sepanjang hidupnya. Orang yang ditunggu-tunggu oleh pendapat umum dan keluarganya, duduk di sana, di atas kerusi kayu yang sumbing, punggungnya sedikit membongkok, matanya hilang dalam kegelapan. Dia terdiam sehingga kami menyangka, nafas kami boleh memecah suasana. Selama bertahun-tahun, dia tidak pernah menjelaskan, tidak pernah membenarkan, tidak mengakui atau menafikan. Segala-galanya wujud hanya dalam bentuk kabar angin, bisikan, dan mata yang mengintip. Orang kata dia sejuk. Orang kata dia berasia. Mereka mengatakan dia membawa rahasia yang, jika didedahkan, akan menghancurkan keseluruhan gambaran masa lalu. Dan kemudian, saat itu tiba, detik yang memecah kesunyian. Dia mengangkat sedikit kepalanya, matanya yang dalam, seolah-olah mengandungi langit tua. Dia tidak melihat mana-mana daripada kami, dan tidak melihat ke dalam kekosongan. Dia melihat seolah-olah melalui masa, pada sesuatu yang jauh. Tangannya yang terketar-ketar diletakkan di atas meja, urat-uratnya jelas kelihatan. Dia menarik nafas dalam-dalam, seolah-olah dia ingin mengumpulkan semua keberanian yang dia tinggalkan. Kemudian dia bercakap, suaranya serak, perlahan, tidak kuat, tetapi setiap perkataan jatuh seperti batu berat, jatuh ke dalam tasik yang tenang. Semua yang Anda dengar hanya separuh benar. Bilik itu sesak, tetapi kesunyian memekakkan telinga. Jantungku berdegup kencang di dada. Orang yang duduk di hadapannya mencondongkan badan ke hadapan dengan mata terbeliak. Kami telah menunggu dia bercakap, tetapi tiada seorang pun daripada kami menjangkakan perkataan pertama akan terpotong dengan begitu mendalam. Dia berhenti seketika, meneguk air. Suaranya serak, tetapi rasa berat dalam setiap suku kata masih ada. Orang fikir saya lari. Orang fikir saya pentingkan diri sendiri. Tetapi tiada siapa yang faham. Kebenaran telah disembunyikan selama bertahun-tahun, bukan untuk melindungi saya, tetapi untuk melindungi orang yang saya sayang. Dia berhenti seketika lagi. Matanya basah, tetapi tiada air mata yang jatuh. Hanya sedikit menggeletar di sudut mulutnya. Tiba-tiba saya rasa saya bukan lagi pemerhati. Saya merasakan seolah-olah saya sedang duduk betul-betul di hadapannya, mendengar setiap perkataan yang diucapkan dengan semua beban kehidupan. Bilik itu kelihatan
mengecil. Tiada lagi jam berdetik, tiada lagi cahaya kuning yang berkelip-kelip. Hanya dia dan kebenaran yang dipecahkan sekeping demi sekeping. Dia menarik nafas dalam-dalam lagi, kemudian bercakap. Kali ini secara ringkas, tetapi dengan pisau yang memotong kesunyian. Orang di sebalik segala-galanya bukan saya. Kami terkeduh. Mungkin belum pernah ada ayat sebegitu kuat menggegarkan suasana. Semua yang kami percayai, semua yang selalu diandaikan orang, pada saat itu lenyap. Dia tidak perlu bercakap banyak, hanya satu ayat. Tetapi itu adalah ayat yang tiada siapa berani untuk mengucapkannya selama beberapa dekad. Saya duduk di sana, jantung saya berdebar-debar, pikiran saya terumbang-ambing. WHO! Kalau bukan dia, siapa lagi? Begitu banyak wajah yang terlintas di pikiranku, begitu banyak serpihan kenangan tiba-tiba muncul. Dia menutup matanya, nafas panjang keluar, keletihan, seolah-olah hanya ayat itu telah menghilangkan semua kekuatannya. Anda mahu tahu semuanya, bukan? Suaranya seperti bisikan, lembut tetapi jelas. Tiada seorang pun daripada kami menjawab, tak perlu, dia tahu. Dia menyambung, suaranya perlahan, setiap perkataan seolah-olah menggali lebih dalam ke dalam fikiran pendengar. Ada perkara saya cuba kuburkan, kerana saya tahu jika ia didedahkan bukan seorang sahaja, tetapi ramai orang akan rebah. Tetapi pada masa ini, saya tidak boleh berdiam diri lagi. Saya telah membawanya cukup lama. Udara di dalam bilik itu tebal. Kami duduk di sana seperti batu. Dia membuka matanya. Kali ini pandangannya tidak lagi melihat ke dalam kekosongan, tetapi tepat ke arah kami. Bagai ingin mengukir setiap perkataan. Orang yang kamu percayai selama ini adalah orang yang menolak semua orang ke tebing. Satu letupan senyap terdengar di kepala saya. Saya rasa tangan saya sejuk. Peri Madaivedo, saya tahu kesunyian telah benar-benar pecah. Tiada berpatah balik. Tamat. Pembukaan and selepas. Kesunyian kembali, tetapi kesunyian ini berbeza dengan kesunyian sebelum ini. Sebelum ini, kesunyian adalah tirai tebal, menutup dan menyembunyikan. Kini, kesunyian seperti sebuah bilik yang pintu kacanya baru sahaja dipecahkan. Setiap kepingan berkilauan jatuh, memantulkan cahaya, membuatkan semua orang yang melihatnya berasa terpesona dan keliru. Lelaki itu, dia baru sahaja mengeluarkan kata-kata yang memecahkan tembok yang telah dibinanya selama lebih 7 dekad. Dan apabila tembok itu runtuh, kami melihat bukan sahaja jalan, tetapi labirin yang luas, dengan selekoh yang tidak terkira, banyaknya yang tiada siapa yang tahu ke mana mereka menuju. Matanya masih tenang, tetapi dalam ketenangan itu ada arus bawah. Dia tidak berkata lebih. Mungkin dia fikir itu sudah cukup. Mungkin dia percaya, jika dia menanam secebis keraguan, ia akan menjadi hutan dalam fikiran pendengar. Orang di dalam bilik itu mula berbisik. Beberapa muka bertukar warna. Ada yang menundukkan kepala, ada yang mendongak ke siling, seolah-olah mencari sokongan. Saya tidak dapat mengalihkan pandangan saya darinya. Beberapa siri soalan bermain di kepala saya. Jika bukan dia, kenapa dia berdiam diri selama ini? Siapakah orang di belakang yang disebutnya? Dan kenapa baru sekarang, apabila kesihatannya sudah letih, dia membuka mulut? Adakah itu semua kebenaran? Atau hanya sebahagian daripada kebenaran? Atau lebih teruk, adakah ia satu lagi kebenaran yang dicipta olehnya untuk menyembunyikan lapisan rahsia yang lebih dalam? Aku melihat sekeliling bilik. Foto-foto lama yang tergantung di dinding masih tersenyum cerah, seolah-olah mempersendakan beratnya masa kini. Kerusi kayu di bawahnya berkeriut, mengingatkan saya bahawa masa tidak berhenti. Lampu kuning melemparkan bayangnya ke dinding, bayang yang menggeletar, terherot, tidak seperti bentuk jiwa yang terkoyak. Dan saya tertanya-tanya, adakah kita baru sahaja mendengar pengakuan, atau adakah ia hanya permulaan pembohongan baru? Mungkin dia mahu kita mengesyaki seseorang,
Mungkin dia ingin menyemai kekeliruan, supaya apabila dia pergi, tiada siapa yang dapat menyimpulkan apa yang benar dan apa yang salah. Atau mungkin dia terlalu letih, dan ini adalah kali pertama dia memberitahu kebenaran, walaupun lewat. Tetapi bolehkah kita mempercayai seorang lelaki yang telah memilih untuk berdiam diri selama 74 tahun? Seorang lelaki yang telah membiarkan seluruh dunia salah faham kepadanya dan dia masih enggan bersuara? Persoalan itu berputar-putar di fikirannya, seperti pusaran air yang tidak berhujung. Dia mengangkat tangannya, terketar-ketar, dan perlahan-lahan membelai foto di atas meja. Foto dari zaman keemasan apabila lampu sorot terang mengelilingi wajah muda yang bangga. Pada saat itu, matanya bersinar dengan sesuatu yang sangat aneh. Lembut, sedih, tersenyum, dan mencela. Salah seorang daripada kami hendak bercakap, untuk bertanya lebih lanjut. Tetapi dia menghulurkan tangannya yang kurus, menghalang kami. Gerak isyarat itu kecil, tetapi tegas. Tiada lagi soalan diperlukan. Saya faham, cerita ini tidak kira betapa mendalamnya kita menyelidikinya, tidak akan mendapat jawapan yang lengkap. Mungkin dia hanya akan membuka pintu untuk kita. Selebihnya, bilik, koridor, ruang bawah tanah, bilik kebal, berada di belakang dinding yang kekal utuh. Dan dia akan membawa kunci bersamanya. Di luar tingkap, angin malam naik, membawa bersamanya gemerisik dedaunan. Seekor kucing terbiar berlalu, berhenti untuk melihat ke dalam bilik, kemudian menghilang ke dalam kegelapan. Tiada seorang pun daripada kami bercakap. Kami semua hanya duduk di sana, dalam keheningan yang berbeza dari keheningan asal. Keheningan yang penuh menghantui, penuh keraguan, penuh dengan persoalan yang tiada siapa berani bertanya. Dan dalam keheningan itu, setiap detik jam bagaikan berkumandang di dada kami. Adakah kita baru sahaja mendengar kebenaran? Atau adakah ia hanya sekeping gambar yang lebih besar yang diherutkan? Adakah kita pernah mendengar keseluruhannya? Atau adakah kita akan selamanya hidup dalam bayang-bayang apa yang dia pilih untuk diceritakan? Yuk kami berpandangan antara satu sama lain. Tiada siapa yang mempunyai jawapan. Hanya dia duduk di sana, bernafas perlahan, matanya separuh tertutup, seolah-olah dia telah menyelesaikan tugas akhir. Dan kemudian saya tiba-tiba menyadari, saat dia memecah kesunyian, sebenarnya bukanlah penamat. Ia hanyalah permulaan kepada satu lagi kesunyian, lebih mendalam dan lebih berat. Kesunyian itu bukan lagi miliknya, tetapi milik kita. Kita perlu membawanya pergi, membawa soalan yang tidak terjawab, menanggung siksaan kerana tidak mengetahui apa yang sebenarnya. Dan di sanalah gema cerita itu akan kekal selama-lamanya. Kerana pada akhirnya, siapa yang boleh pasti bahawa apa yang kita dengar bukan sebahagian daripada cerita lain, cerita yang tidak pernah diceritakan dan mungkin tidak pernah didengari?